Filmke Santjen. De boeging van regelmatige tiidwurden. Ynlieding. It Frysk hat twa groepen van regelmatige tiidwurden. Dat binne tiidwurden op en tiidwurden op je. De je-tiidwurden binne typisch Frysk. Het Nederlânsk hat ze net. Uitlis en voorbeelden tiidwurden op Hieronder volgt de boeging van regelmatige tiidwurden. Ik bak, do bakst, hij bakt, wij bakken. Ik bakte, do baktest, hij bakte en wij bakten. Het mulwurd, ik ha een taart bakt. In het Frysk geldt ek de regel van het kofschip om te bepalen of de doetiid en het mulwurd d of t kriget. In het Frysk broeken we het wurd skiep efter. Uitlis en voorbeelden tiidwurden op je. Hieronder volgt de boeging van regelmatige je-tiidwurden. Ik wen je, do wennest, hij wennet, wij wen je. Ik wenne, do wennest, hij wenne en wij wennen. En het mulwurd, ik ha wennen. Denk erom, de no- en doetiid binnen hier hetzelfde. De context maakt uitmaitsje wat bedoeld wordt. Oefen je. Zet de naaikomende Nederlânske zin oer naar het Frysk. Ik werk niet op maandag. Jij vist achter het net. Het regende gisteren niet. Zij speelden met een bal. Hij speelt op een gitaar. Wij luisteren naar de muziekuitvoering. Het meisje huilde. Jelle fietst naar huis. Hij heeft tegen de deur geschopt. En ik heb een trui gebreid. Zet nou eventueel het filmpje op pauze. De antwoorden? Ik wurkje net op Mandy. Do viskest achter het net. Het reinde juster net. Zij boaten maar een bal. Hij speelt op een gitaar. Wij harkje naar de muziekuitviering. Het famke skriemde. Jelle fietst naar Hoesta. Hij had ze in de doorskopt en ik ha een trui breide.